Сунтаарга мохсуу бырахсыы күрэһэ сотору-сотору тэриллэр, урукку кэм оонньуутун ол көлүөнэ дьон илдьэ сылдьаллар. Сунтаарга ааспыт өрөбүлгэ мохсуу бырахсыы күрэһэ тэрилиннэ. Бу туһунан салҕыы кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Халлаан һылыйан мохсуо быраҕыы хаҕаланна. Онуоха бу спорт көрүҥүн хайдыытыгар сүҥкэн кылааты оҥорор урбаанньыттар бааллар. Онтон биирдэстэрэ Виталий Слепцов. Бу Виталий халлаан тымныйан турар кэмигэр хата балаакка аҕалан манна киирэн иттэ-иттэлэр күрэсчиттэр үрдээх үчүгдүк күрэстэһэ сылдьаллар. Оннотон бирииһэ бу күрэскэни эмиэ киниэнэ. Сунтаар улуугар сэрии тыыл бэтэрээннэригэр Ксения Владимир Уаровтар ааттарыгар ананан мохсуо бырахсыы күрэһэ үһүс төгүлүн тэриллэр. Бу спорт көрүҥэр сүрэҕинэн ыалдьар, көҕүлүүр киһи Ким Павлов. Күрэхтэһиибит бу сэрии ветерана Владимир Алексеевич уонна тыыл ветерана Ксения Папуроновна тиэстэригэр ыытыллар. Кылаабынай спонсорунан кинилэр күтүөттэрэ Слепцов Виталий Владимирович. Бу кини үһүс күрэхтэһиитин тэрийдэ. Оттон кыайыһа 15 сылыгар тэрийбитэ, былырыын кыайыаҕа уон эмэ тэрийбитэ, бу сүрүн кыайыаҕа 11 ылыар тиэстэн. Ыам ыйын өрөбүлүгэр бу маннык сибиэһэй салгыҥҥа оонньуу күрэс тэриллэригэр Кэристээхтэн, Уһун Күөлтэн, Тойбохойтон, Сунтаартан кэлэн кыттыыны ыллылар. Коммерческай быраҕыы диэҥҥэ кыттыбытым, бүтэһик миэстэ буолан бараммын. Онно үс буолан күрэхтэһэммит алҕаска бастаан хаалбытым. Онтон наһаа ээ бу наһаа үчүгэй эбиппат маннык диэн онтон туохтанан халгын оннук оонньуу сылдьабын. Икки тыһыынча кылтан дьарыктанабыт. Бүгүн буолла биэс буолан киирдибит күрэхтэһэ. Уонна те туох тренербит Револий Николаевич уонна ти Кирилл Николаевич. Тойбохойбун, Осипова Маппабын, дьарыктаммытым иһин ыраатта. Бу иккис миэстэни ыламмын үөрдүм. Ким, Ким Николаевич көҕүлээһининэн уонталар аппакка оонньуу сылаайы. Оттон миэстэлэрим диэн иккис, үһүс буолабын. Эһигиттэн эдэрдэрэ ыҥырыахсыбыттар. Оҕолору уонна эдэр хаастара. Бу биһиги дьаастар бүтэн эрэбит. Сунтаарга аны бэс ыйын бэһис-алтыс күннэригэр Бүлүү бөлөх улуустарын мохсуо бырахсыы күрэһэ тэриллиэҕэ. Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар.